Apa kabar di sana? Jangan lupa yo cakap Siril Asmara. Allah dia tele anak batu duduk baju untai malang dia tele anak batu bolehlah memandang larang jauh tetapi lari oh bolehlah memandang larang jauh oh tetapi lari onan tadi lakaset olah nomor lah satu oh kini laka masuk gajah oh kan nomor ladu Orang bana larang rantau olah calie layu tupe
tahu kasadonyo ko ingin nonda barasi atau nyolake capek sudah. Oh jangan dibawa karena lain tampe pautang pasakambang. Oh indah to bilang lama bana jawab pie orang lah tahu ba itu bengke badaninya Oba itu inyo kok membengke di sinan kalau dipandang biarinyo sari tua biari baganti hari biarinyo baganti pakan sapakan yoduo pakan awak bertambah gadang yo sikola lai tarui mana rui tuan. O sekolah lainnya tarui mana rui ba itu kalau dipandangi ndak to bilang lamo-lamo. Ode inyo sadang rupo itu tumpak di badan anak mama iyo lainnya upiak depi. Oleh sedang sekolah ju dalam SMA kelas 1 kanai katingke 2 pae. Oh kanai katingke 2 sedang de inyo dalam sekolah ado harinya sekutiko hari tu tapi hari minggu. Oh bakato badan diri depi kabake ayah jo mande oh ayah sarato mande depi pai keluar dulu. Hopai depi pai main-main mandanga kato dari anak jawab panaya jo mande. Onde nak kanduang depi na kama pai main-main ke rumah sia jalan-jalan ba itu kato ayah jo mande tuan. Oh kata sampainya dari ayah menjawab badan diri depi onde ayah serato mande indak berjalan ke mana-mana depi indak pai malala. Oh katampe adik badan ayah iyo katampe badan dah salim ado pelajarannya nandak tahu sebabnya kami ndak samo sekolah indaknya samo cie gadung sekolah. Oh ambo di dalam SMA naik kelas 2 kalau nyo badan dah salim panakan ayah dalam STM balailah saya. Oh dalam STM ya balailah sabah itu kato badan anak mandanga kato dari anak. Oh mandanga pai tampe salim katampe kamanakannya ke rumah dieknya ke bajalan dak pandai ayah menjauh ba acaronyo kamana gatuan. Oba acara nyonyo kamanaga bako kapainyo ke rumah bakonyo inyo ke jalan ke rumah mandenyo ndak bisa lo awak melarang ba itu kato hati ayah.
Hodi bari izin badan anak barangke badan si Depi sadang bajalan Depi tadinyo ayun letang samo lanjutnyo ayun langkah samo jarang Baralo golantik jari baralo geliang kapalo sanang hati ndak tabado menuju rumah bakonyo Tuan. Oh menuju rumah bakonyo di sinan kalau kau dilihat nak lamoinyo di bajalan lah sampai badan diri Depi satu tiba di labu rumah lah tiba di labu pintu baca assalamualaikum. Oh kabetulan ayah si Salim minyo indah ado di rumah nana ado di rumah mande Salim menjawe mande sekali Waalaikumsalam keto mande. Oh naiklah naik rumah nampak anaknya nala tibo anak kakaknya nala datang nak pisang kontan badan mande Tuan. Oh nak pisang kontannya badan mande disiko kalau kau dilihat nak guna to etong lamu indak to bilang lamu bana. Oh maalun saja badan inyo agak saja dinyo tadi kalau nan badan dirinya upiak Depi lah duduk ate kurisi bakato badan si Depi onde etek dengan bana. Batanyo Depi ka etek mada Salim mana etek mandanga katoco itu di sinan kalau dipandang bakato mande sekali onde nak kanduang Depi naik kalau itu nan Depi tanyo kalau nyo Salim mana etek inyo indah ado di rumah. Oh si Salim na indah di rumah sedangnya Salim bakarajo karajo di pasar kambang di bengke pak utang pasar kambang karajo di bengke Honda mencari biaya bersekolah. Mandanga kato bantu itu ala sanang hati Depi kalau nyo itu kato ete Depi dengan lade ete dia ndak ai ete bue awak pai tampe dak Salim te. Oh awak paite tempe dah Salim itu kata badaninyo mandanga kata rupa itu jawapan badan ete onde nak kanduang Depi naik minum jualan nak air seragu itu air putih ado ate meja manando naik ke rumah ete. Manandoan tibo di rumah mande itu kato badan mande Salim mandanga kato badan etek nyo ambil gale di Depi nyo ambil gale sekutiko lah nyo minum air sekali. Oh salah saya air diminumnyo onde etek dengan mana Depi barangke nak nyolai tampe dah Salim dak ke bengke Oh tampe dah Salimnyo ada ke bengke itu kato badan Depi mandanga kato dari anak elok-elok nak Depi bajalan jalan taburu-buru itu kato badan ete. Kato sampai Depi lapai barangke dari rumah mande Salim pasar kambang nangkanyo tuju ndak lamuinyo di jalan sampai di tampe bengke pak utang Tuan.
Oh sampai di tampe nyoa bengke pak utang dek lah sampai di tampe bengke pak utang satonyo tibo dake bengke baca assalamualaikum mencalik salim nyo pak utang alaikum salam ketoinyo salam tajawe nyo mencalik maengong salim kabalakang pak utang mencalik pulo kironyo anak gadi rancaknyo calik mana di si salim kiro si depi ma ho anak mama yo pak seto nampak badan si depi malu si salim dak tabado awak sadang bagomok-gomok tangan sadang baoli-oli badan lakumu bantu itu ho baru bakato badan salim monde dek kandung depi dia bawalah duduk dia di palantai itu palantai sampai duduklah dulu badan depi udah karajo pi bongkaon dah tuan oh udah karajo dia bongkaon dah ba itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu sinantu kalau dipandang jadi dah kata badan depi oh inyo si depi ala duduk babisi pak salima badan apa mau utang tadi badu jo buyong salim monde nak kandung salim na ang balian air untuk minumnya ko inyo nak minum kopi atau nak minum air mani ko mapiti na kau untuk bali air cari air kalapau laman na oh cari air nak kelapa laman ba itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu lah sanang hati badan salim oh pitinyo ambil di si salim nyobali air sekali nyobali air 3 botol nanti untuk badan depi nanti badan untuk salim nanti untuk pak utang oh air selesai di balinyo barunya tiba dake bengke minumlah air dia nambah bali dia oh minumlah airnya ada piai nambah bali mandanga kata rupo itu jadi dah kata badan depi ko air masak depi ndak ado bengke ko indak badapu ado bana bengke badapu nak tukang masak ndak lo ado do dia oh mandanga kata bantu itu aja wapan badan depi kok tando bengke ado badapu biarlah depi abu ya dai oh biarlah depi madabu ya ba itu kata badaninyo biarlah depi kama masak mandanga kata dari depi galak menyengui badan pak utang ba itu kalau dipandangi oh baru bakato badan pak utang onde nak kandung salim na badan nang jangan karajo ala duduk lah doluang mau tang kawaninyo sama minum janon dah angawai juona oh janon dana ngawai ju mandanga kata dari pak utang naninyo salim sanang mana ladu dua dake badan depi pak utang ko pandai lo diaga onde bakato badan pak utang onde nak kandung salim na duduk sabanta dulu kalian badu ke bengke apa balik ke rumah dulu ang ado tadi nang subali dia pak nak tekan apa membali do lapatang hari cuy ko kanda ngalun dape na
O kanda ete angna alun dape barangke badan pautang pai salim tingga badu jode pi dake bengke mahota deng pi ma ola josi la salim Oh bertanya lah depi bertanya depi nyo kasih salim monde dat salim dengan bana bari lurui depi bertanya bari bana depi barundiang labara la moda bantu iko labara la moda karajo baru kini si depita ma baru kini dah si depi tahu mandanga kato dari depi menjawe inyo badan salim onde di kandung danga bananan sabananyo depi badan muda dalam sekolah SMP ju alun masuk STM do dia balai lasana nuda la bakarajo bengke ju la baraja udah jo apa de apa sayang bake udah bakaban bake pak utang kok tamat dari SMP mungkin nyo ambo ndak menyambung batanyo pak utang bake awak sebab nak mangkok nak menyambung itu tanyo depi badan pak utang bajawe jujur ka pak utang mangkonyo awak pak nak menyambung karena biaya indah ado kato sampai pak utang lama ngece asal lain namu sekolah biaya pak utang dia magienyo biaya pak utang madoan mangko ambo karajo bengke dia mamangko ambo madepi karajo bengke kok depi olai sanang mande depi urang barado mama ambo rajin lo mencari bapiti lo apa badan depi bapiti ayah jo mande tapi kok mande dia badan udah jangan piti lo leka bajuta jangan piti leka baratui pembali bare dia payah dape ba acaronyo sekolah tengengi dia ba acaronyo dia basikola tinggi untung pak utang ibu kau dah mangkolai basikola ju dape STM balai lasa mandanga katoco itu katonyo badan depi tadi jan udah mengecek cituro aja make celo mande depi kayo aja make celo mama udah kayo kok kayo mana mande depi mamintur udah ma kayo mana ya depi kan mama udah madanyo nang kayo indah apa depi seorang saja indah ayah depi cie ju mama udah jo nambah pingiti dai
Mama udah jodana kamu lie manga mengecek bantu itu tajam bana kato udah dekok tahu udah mengecek rupo itu ndak pai depi kabengke depi lama nangi dipandangi tasiro darah dadonyo tumanyo badaninyo akatonyo sakutiko onde dia kandung depi dia kok salah dia udah mengecek jangan depi menangi ala jangan berang lo bake udah mandanga katorupo itu depi ndak berang lo dah bake udah depi ndak bangi kato tadi tapi bodati badan depi harapan gadang bagalak-galak kato padieran Kato padienyo nan udah gie mandanga kato dari depi la minta maaf badan salim onde dangan lari depi kok salah maaf badan udah kau nak jauh dapat minta maaf aiko kunci ko penokok tokok lah badan udah baik lah udah nak berang no dia pakai depi asal salah maafkan no depi Oh kata sampainya dari badan salim jawaban badan depi arok gadang depi dari rumah ke rumah mandi udah yo ketampe badan ete dari rumah udah langsung ke bengke ke bagalak-galak bagalui kini depi udah Oh jo hati lain ibu Anda salimai ambil langkoknya di tangan rimbos cerek tumbuhnya dalam kotor nampak bana dah depi sayang kabako udah balantiangan sangat jodai oh barunya salim kamangecek jogalak keceknya lapi onde dia kandung depi dia jadi kesia aja udah kebelantiangan le kau nak kena pisang udah ba itu sekali kata salim kata sampai serupo itu baru mengecek depi barunya cubianya badan salim udah balantiangan mana bayar depi na bunuh lah ba itu sekali kata depi Kato sampai sabantu itu baru bagala dake bengengke mai
Barunya bagalak-galak laya dakik bengke sedang bagalak-galak juo tadi menangis kini lah bagalak-galak kadang-kadang bagaluk-galuk bagai itu banainya nambah dua nak mudo nangka namanya dek mana doannya bagaluk-galuk kadang-kadang ikon nama gioli kadang-kadang ikon nama mencoretkan oli lah sama ba oli pak jo bagomo ba itu inyo dakik bengke antaro depi jo si sang alim sadang di bengke nyoba dua bantu itu kironyo pak utang tadi ndak balik ke rumah bini nyo mandok dakik lapo kopi mencalik juo nyo ke bengke mencalik salim jo depi lah bagaluk-galui pak utang kalau dipandang galak-galak sama seorang sedang mengopi mangko pak utang galak sama seorang takana lo wakat tuliau mudo-mudo bantu ikolo dahulu oh nyama baru bakato badan depi onde dah salim dangabana hari bertambah dapat tangjuo sebentar layam boka balik bertanya depi kau dah okok taman udah dari kurma dari STM dah balik lasa kama udah kama nyambung mandanga kato bantu itu baru bakato badan salim onde dek kandung depi dia ikut tamat dari STM balai lasa anta menyambung anta indak sebab mandi orang bangsa dia oh anta kaperai dia bersekolah wa itu bana kata salim kata sampai sebantu itu onde dah salim dangabana kau dapet kandak dari depi menyambung oh badan dah menyambung jualah udah bersekolah mendengar kata bantu itu udah nak berjanji do dia jo si depi ko ada biaya udah menyambung kotaknya udah keraja bengke oh mendengar kata rupa itu jawaban dari depi asa jauh dah dari kampung dia lah udah besok kok indah ada biaya indah udah menyambung asa lai keraja bengke jo depi batamu jo dai majo depi nyoda kawatamu juba itu bananyo kok dipandang dak guno to etong lamo
Ndak para lulo do kita etong lamo bana di sina nari kok dilie hari bertambah petang jua bakato badan depi balik le dah elo ya udah di bengkel elo udah buka kunci aku salah buka kau tangga onda sadoda wa itu sekali kato depi kato sampai salim menjawe jogalak keciknya jawe kau ndak dibuka ndak katang ngadi Kota dibuka dia nak kata enggak kata sampai sabantu itu galak menyengui badan depi pulang leda kata badan ini kata sampai sarupo itu babalik depi ke rumahnya si Salim membongkau si Salim membongkau nyola balik dipandangi tinggal Salim sama seorang sedang membongkau jualah datang pak utang di belakang pak satunya datangnya apa utang tadi bakato badan pak utang onde nak kandung Salim na bertanya apa ke Salim itu sia tadi tu nak kato sampai dari pak utang menjawab badan buyung Salim onde pak utang dengan bana itu bukan orang lain nak pisang kontan badan awak anak mama di badan ambo sedang dalam sekolah juga dalam SMA kelas 2 kata sampai sebantu itu onde nak kandung Salim nak agak lama otak pak calik galu-galu yang berdua dunia bengkel apa memandang dari jauh yo nak kok sabantu itu nak orang nang pinang biasa tu mana kata pak utang jangan ngalih kanan lain jadilah bako jona pisang na jadilah bako nak jona pisang jangan alia-alia juo ba itu kata badan ninyo baru menjawab badan Salim onde apa dengarkan bana laik mungkin rasanya pak laik mungkin rasanya kata apa kalau nyo ayah jo mandenyo mama kontan di badan ambo yo pak orang barado dalam kampung orang tulai dan nama di nagari oto ado ndak pun ado para karambi banyak bana ba itu ayah jo mandenyo pak Oba itu ayah zaman denyo orang kayo serumpun orang bapiti tongga pulo anak cie di mama ambo rasonyo payah pak kakak mungkin mangkonyo bulian di mama ambo karanonyo pahit tempe bakonyo mangko ndak bisa mama melarang ba itu kata badan Salim tapi kok kajadi pak yo mungkin payah ndak patui awak jodohinyo pak ndak patui awak do pak jodohinyo mandanga kata bantu itu menjawab pak utang tadi ndak patui ba alo kata Salim sasik mana badan diri Salim yo nak
Hokok sejarah apa lo nak kang tanyo apa dulu mandi apa ndak lo ado do mawang lai jo salim ba mandi ado jo ayah dengan mandi. Hokok sejarah apa nak mulai dahulunya mandi mati ayah ndak ado tinggal badan sebatang kara tapi pengalaman babengke apa ado mangko dape jaya cuy ko na Omangko dape nyo ada ya coiko ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu kato sampai serupo itu baru banjawe badan salim ba ajo lepak kato salim to calik sudahnya barisuknya ko ado jodoh badan batamu pae. Oko ada jodoh pak badan batamu di sinan kalau kok dipandang ndak para luto etong lamo abi hari sari itu anggaran pukul 10 malam babalik badan si Salim ke rumah mandi ojo bapaknya pak Karuma mande jo bapak nyoba itu kalau kau dipandang Onda guno to etong lamo sedang berjalan-jalan jua sampai ke rumah mendeka ngandung. Oh sampai ke rumah mendekan luang serta tiba di labuh rumah baca Assalamualaikum menjawe ayah jomande. Waalaikumsalam kata mande nanaya itu pulau lanaya badan si Salim onda naya anater. Oh mapa Onda naya anyo ate rumah lalaya onda nyo tadi ndak to bilang-bilang lamo. Ndak para luto etong lamu dek lati budi ate rumah ukuran mandinya lah mandi selesai mandinya kabilik dalam batanyo mandi sekali onde nak kandung Salim na Bari lurui mande batanyo bari bana mande barundi yang tadi anak mama dari Salim nambah namo badan si Depi lah datang ke rumah nangkonyo mencari badan si Salim. Lai batamu nyojo buyung lai batamu jojo Salim ba itu kato badan mande kato sampai Salim menjawe ko itu na mande tanyo tadi inyo datang ke bengke mande. Oh tadinya mande datang ke bengke ba itu kato Salim dek mandang anak lah menjawe lah sanang hati badan mande. Honan Salim tarui masuk bilik satu tiba di bilik dalam pintunya kunci dari dalam lalok lah badan diri Salim. Oh satu tekalok badan Salim.
Guru sekolah dari Solo kini lah pindah ke Maninjau. Takajui Salim sedang lalu rasa si Depi mak namai bawai. Otabang mambu buangnya mamanya pensi-pensi inggo di tiang biduk Cino. Mambari arok pak mimpi malam kini awak tersinta seorang saja Tuhan. Awak tersinta seorang saja ba itu inyo badan Salim nyo ulang lalu babalik tinggal inyo sedang tidur to japui pulau badan Depi. Anak mama pae dari badan buyung Salim. Naninyo lakati 20 mulai lainyo kamambao bagole. Mangalik kamari mangalik kasiko namato nak jo namulalo. Kataro anak sialo banane tumbuh tengah ladang karate baguntiang-guntiang bamain ikan dalam tabe ikan malompe ikan rayo yo pak. Mangantuk mato lanyo cubo membao lalo bacubo tidur mani lantang. Lataan tangan tekan yang babi langka sau cie-cie cacaknya sangko pak Salim yuoi. Oba itu badannya upiak Depi di sinan kalau dipandang. Sadang tekalo badaninyo Sato tekalo badaninyo Siaka balik dari koto banane Batumbuh deket telim kambang labungo tengah ladang diambil anak rang ditobi. Sakalo lalo mimpi tibo Raso bagalui nyojo Salim awak tasinta jago seorang elo Salimui. Batangi si pae. Nan malam semalam itu sekalo lalu hari siang tandanya hari ke siang bapico murayate kayu bakuku ayam dalam kandang. Nak siang hari de ayam nak siang hari de murai tandanya hari kekasih yang saramping surau jamu saji sama tekan abang keduanya. Di sinan kalau kok dilihat nam pagi sepagi itulah ganti pakaian badan Depi dan Salim itu pula. Lapainyo bat sekolah indah to bilang lamo bana sedang inyo pai sekolah tinggal Depi sekolah to bilang badan buyuang sa alim Oto bilang badan nyo buyong Salim hinda to etong lama bana ninyo mulai bersekolah sedang ninyo dalam sekolah dalam STM balai lasa
Adalah guru sekutika bertanya kepada diri Salim nyobao sekali pelajaran. Pelajaran sekutika gila contoh kanan banyak. Iyo berupa alat mesin, ada juga alat mesin sekutika. Ada juga berupa to, ada juga berupa honda, ada juga berupa mesin dompeng. Itu prakteknya kawan. Sadang baraja bantu itu jawapan dapat di si Salim. Tak lama inyo di Banjawi. Ko onda rusak pak bantu iko. Iko mulai bongkar dak ulu. Iko mulai buka dak ulu yo pak. Mandang kato dari Salim manggil yang guru manangan. Iyolah hebat badan Salim tuan. Iyalah hebat lah badan Salim itu kalau dilihat indak to bilang lama banan dak guna to etong lama. Maalun saja badan inyo biari sehari itu selesai sekolahnya lah balik jalin indak tampik mandi tampik pak utang pasar kambangnya tarui membengke juo. Di sinan kalau dipandang naninyo sadang karajo bengke bantu itu pai jopa utang pasakang ambang tuan. Opai jopa utang nyo apa sakambang tinggal ninyo sadang di bengke to japui mama badan Salim yo laya dari depi nanari sari tu pai nyo ketampe adiknyo. Iyo ketampe mande Salim setola tiba di lama rumah tetaga oto di halaman nyo turun ninyo kekak dari oto setola turun dari oto. Onyo tarui ke labu rumah seto tiba di labu rumah nan mande Salim ada di rumah bapaknya sedang berkarajo satunya baca assalamualaikum menjawab mande badan Salim. Waalaikumsalam kata badan mande nyo calik ke labu rumah kironyo kakaknya namali onde kakak dengan bana naiklah kakak ate rumah yo kak. Naiklah kakak ate rumah mandanga kata rupa itu di sinan kalau kau dipandang indak to bilang lama lah naik badan diri kakak setelah naik ate rumah. Lah duduk ate kurisinya buat anak dia onde kakak dengan bana membuat kopi kak gula nak ada macam mana ada air putih minumlah kakak air nangko menjawab mak kakak badan mande Salim. Onde danga di mande Salim danga kata simaan buni air koyo kambo minum juonyo minum air di kakak tapi dangan dia kata kakak. Odanga kato simaan buni acok kamari ko anak kakak nambah namo badan si Depi. Mandanga kato rupo itu kato sampainya menjawe iyo maka ado kamari kadang-kadang sekali 2 minggu kadang-kadang sekali seminggu yo kak. Mandanga kato bantu itu onde dangan lah dia elok-elok kok kakak indak kamalarang nambedo bini badan kakak kok berang kabake anak dia. Nambedo nyo bini badan kakak kok berang nyo besuk kebake badan Salim serato kebake badan adik. Ba itu kata badan inyo itu orangnya dia lain juga. Tapi kok dapet kata badan kakak yo dia. Kok datang mana depi kamari jangan dia cuan mana. Ba itu kata badan inyo supaya jangan putui dia badan awak dia.
O mandanga katonyo dari kakak manjawe mande badan salim onde kakak dengan bana jan berang lo kakak kawak jan bangi lo ndak kakak bake adie. O kita baduo nyokak badu sana nantu badan diri kakak nang ketek badan diri ambo anda mande indak bapak indak tinggalnya awak nambah duo nyokak. Toko itu nang kakak bakama kakak kaban ba acaronyo ambo kamanaga ba acaronyo kak kamalarang ko ambo larang depi kamari lain lo salah badan ambo yoka. Toko kambo taga naik rumah lain lo raso badan ambo ba acaronyo lain managan nyopai katampe bako yoka. Onang kami pa kakak nan sabananyo nan urang nan adoate rumah ko sadar kak kami sabananyo kami tahu di bansek kami tahu di no kami yo kak. Oh kami memang urang indak barado urang musikin kak dalam kampung kok rumah kok bantunya kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun. Oh indak bapiti sabantu bini kakak. Kok bini kakak kayo sarumpun tapi ba ambo malarang yoka. Oh ba amangaban kasih depi kaban lah kabini kakak mulai kepado hari kini. Nan depi jan kak kamari juga Onan pijan kakak kamari juo pado bagadu lo kakak baduo jo majo bini kakak iyo jo rumah tanggo kakak pado batang kalo laki bini jan rumah ambo dijajak juo. Ba itu kato badan ninyo mandanga kato bantu itu baru masa manjawe badan kakak iyo kakak dari Mande Salim. Orang akan bana dia elo jan berang lo ndak kabake kakak meko mangko mangecek kakak coy itu bekonyo kakak lo tania yo beko tahu sie dari rumah dia. Oh beko tahu sia kakak dari rumah Abah itu kato badan ninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang kau itu nyonang kabakaban onde kakak dengan bana beko kok balik anak ambu yola buyong ama buyong Salim kok datang pulang ke rumah awak kabahan kasih Salim ndak boleh bertamu kojo si depi leka Omandanga kato dari adik onde dangan di Mande Salim mambo babalik nak nyolai jalupo pasan badana ambo Ojan lupa pasan badan ambo ba itu kato badan ninyo mandanga kato rupo itu Olah sanang hati badan ninyo sanang nyo hati ndak tabado Oh disiko kalau kok dilihat nang kakak ala balik tinggal Mande badan sa alim
O tinggal mandenyo badan salim tinggal lainyo ate rumah kok kakak lah pulang ke rumahnya. O sinan di sinan kok dilihat to bilang badan mande salim sadangnya tinggal sama seorang menangi mande ta isa aye mato badare-dare pak. Honde nak kanduang salim na laki la balik nak dari bengke. Ado kato mande kaban ado kato untuk si salim yo nak. Ho pado tabuang na mama awak padonyo mama basan saro. Anaknyo jangan didakati ju biar menjauh nak. Oh dari depi ona oh jangan anaknya didekati yona. Oh sadarlah salim anak mande yona. Oh awak orang bansik dalam kampung, awak orang miskin di negari. Oh awak mikinyo dalam negari ba itu katonyo mande badan salim tinggan mande di sinan. Oto japui kakaknya badan mande yo ayah dari si depila sampai loenyo ke rumah tataga oto di halaman. Lala turunnya dari otonyo tarui naik ate rumah satu tiba di labu pintu baca Assalamualaikum menjawab bini sekali yo mande dari si depi Waalaikumsalam kata mande. Satu nampak ayah si depi lah bawa liek satu lah duduk di kurisi batanyo mande badan depi onde danga di ayah depi ala bagi kabaka di awak ala bagi kabaka kamanakan. Masonyo jangan dake bana ndak inyo lo ka jodoh anak ambu indak jo bako jo nu pisang ba itu kato badan bininyo sangat ganas bana kok bagadu juo anak ambu iyo la badan nu pie depi apa si depi ambu buang tuan. Oh ayah si depi mau campaan ambo dia lah indak balaki ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu ba kato badannya ayah depi onde dia kandung mande depi alambo kaban kamandenyo alambo kaban kadik badan ambo mulai kapado hari kini nana awak nak kanyo gadui ndak kanyo tamu ilai dia di si salim dia. Oba itu kata ayah depi tumpak di badan mama salim minyo takui kabininyo takui talabi kamande depi. Ba itu mama badan salim abi hari itu dietong badan si salim balik lainnya dari sekolah balik sekolah kakak bengke. Yo tiba di rumah tempe mandi satu tiba salim di rumah bakato badan diri mandi onde nak kandung salim na badan nang jana lalu ala laki ayah jo mandi badan nang duduk ado kato kabakaban pasen di mama. Oh badan salim na
Opasan di badan mama Salim Mandanga mane nama ibu datanglah Salim dake mande. Oh datanglah Salimnya ada ke mande setelah tiba duduk mengecek badan diri Salim oh mande serato ayah. Oh aku katanya dari mama kaban lah kabake Salim ya. Oh kabala kabake Salim mandanga kato dari anak mengecek mande sekali onde nak kandung Salim naik. Oh tadi siang mama kamari datang ke rumah wak nangko yona. Yo ala kato badan mandi mengece inyo sekutiko duo jo badannya diri mandi. Oh tumpak di badan diri Salim mulai kepada hari kini jandake bana jo anaknya jandake dake jo si depi yona. Hobek kokok berang bini badan mama tahu si mama dari senan serak sumerai rumah tanggo naik. Oh mandanga kato dari mande mengecek badan diri Salim onde mande serato ayanan salah bukan diri Salim si depi mencari Salim mande. Hom nan Salim mande lah katau juo ndak pernah ke rumah mande depi ndak pernah ke rumah mama walaupun ala cuy itu kekayaan. Oto ado ndak pun ado palak kalapo ado juo nanawa indak do kama minta tapi anaknya datang kamari mande. Oh tapi anaknya datang kemari mandanga kato rupo itu batu nak kato badan Salim ndak Salim mencari depi dona. Oh tapi pandai-pandai lah nak badan Salim kok sempat depi tibo mencari. Jawapan badan mande kok batanyo badan si Salim nak. Oh kato sampai sabantu itu baru mengecek badan Salim kok batanyo badannya depi kemande nyo cari badan diri ambo kaban ambo indak di bengke mae. Oh kaban Salim ndak ada do talata rajo di bengke ndak ada di sinan lai ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato rupo itu sanang hatinya badan mande duo jo ayah sekalian nan malam semalam itu ala lati dua sarumanya Tuhan. Oh ala lati dua sarumanya ada di badan lah diri Salim naninyo ndak lalo satu tibo di bilik dalam bapikir jualah sama seorang. Iyo lah badaso mama ambo takwi bana mama kabini takwi bana kakane berang ba itu kato hati Salim duduk bamanuang dalam bilik Tuhan.
Oh duduk bamanuang dalam bilik, bamanuang salim sama seorang, sedang bamanuang manuang juga. Oh taraso mato mengantuk, lalu si salim sekutiko, sekalok lalu hari siang, nam pagi pak sepagi itu, palai barang angke ola basi kolai. Oh barang kesisalim ala nyopai bersikola sedang di hati onda juo berpikir juo sama seorang tekana kato mama. Oh biar di pelam dalam hati awak nak berang bakit mama bininya bana berkuasa. Ndak dapet lo mama risalana ala kata hati salim. Kok tamat dari STM Balai Lasa Kampung Indah di Unilai mau tinggal daerah Kangambang tuane. Oh awak tinggal daerah Kambang wa itu kata hati salim. Oh sadang di hati onda jualan lewat pasal kitan tampak nagari. Oh simpang lubuk bagang luang. Lape di simpang lubuk bagai luang letih bo di kota raya. Lape nagari kota raya tababang kampung Padang Laban. Satu lape di Padang Laban lampi otoma Honda tu tadi sampai ke simpang Sungai Liku. Lape di simpang Sungai Liku nampak daerah Silabuan Taruyoto Kamaka Balai Lang sama Mataruinyo ke daerah Balai Lasa sedang bayiriang-iriang Pak Inyo Joto ampi jatuh salim jonda mengiringi otona lalu. Dek pangana sedang cewang juo pangana sedang kacau bana tadanga kato dolu. Tadanga kato dari mama pasan da mama kandekangan buang mapasan mamanya kabake mandi sedang di hati ondayu lati bodi simpang pale lape nagari simpang pale indak lamun dala di jalan
Yo panek dek lamo di bajalan tibo di STM balai lang sama Baranti onda ditampe nyo dek la baranti onda ditampe nyo Yo nyo la turun dari onda la tarui kagadung sekolah duduk di bangkunya barang Duduk di bangku hanya baraja sedang baraja Raja Yu. Oh mulai mencatat pelajaran diambil buku jo pena. Yo satunya mulai ka menulis mulai lainnya ka mencatat pelajarannya rumah sekolah bantu si Depi dalam buku mandai. Oh bantu si Depinyo dalam buku sedang mencatat-catat juga. Nantakana di si Salim silara jo batang boleh kambang labungo dalam rimbo. Ati di dalam lakok lakanai buku dan sangko. Oh Depi laju Indak to bilang no bilang lama sedang cuy tu to bilangkan maalun saja badaninya. Yo tumpak di badaninya tadi. Yo ndak lama di gadung sekolah lat paranti pak sawakatu itu lat tiba waktu balik si badan buyang sang alim Yo babalik lain nyo Buyong Salim malah babaliknya si Buyong Salim malah latibo dake onda-onda diacak arah balik. Yo indak to bilang no pak bilang lama sadang di hati onda ju pikiran sangatlah bimbang bana utaknya sangat kacau bana. Yo lapinyo simpang pale onda bajalan tarui manarui ala bajalan onda tadi panek dek lamo di bajalan latibo di simpang sungai liku Tapi nagari sungai liku la nampak daerah Padang Laban aye baminum basimbelu pasan mama nambah pikirkan lape nagari Padang Laban
nampak daerah kotoraya biarlah badan merasakan mama jo mintu nama nangagapa Yo mama jo mintuo nyo ana managa indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo bana yo lape nagari kotoraya latibonyo di pasala kita nampak daerah si pacuan ndak lamo sesudah itu sampai onda di daerah Kambang tampe Pak utang dake bengke Pak Yo tampe Pak utang nyonda tadi talata onda dake sampiang bengke nyo ganti baju di si Salim Selesai mengganti pakaian mulai karajo badan Salim membongkau onda yo mama sang O sadang karajo jua alun badan Pak utang mencalik ke badan Salim lagak lain rupa bapandangi baru bakato badan Pak utang nyo ambil nyo aye dua gale nyo buhe ayat temani minta kalapau nani mungko datang temani dua gale bakato badan Pak utang onde si Salim mana apa baranti dolu nak bakarajo minum aye mani awak dolu apa terasa litak Oh apa lataraso nak litak bana mandanga kata rupo itu baru bakato badan Salim jadi Pak kata buyong Salim Oh barantinyo nambah dua lah minum ayat temani duduk dake palantab engke dia Oh duduk dake nyo apalanta bengke sadang nyo duduk minum aye mani bakato Pak utang tadi onde nak kandung Salim naik Oh bari luru ya Pak batanyo bari bana Pak barundi yang nam biasonyo Salim karajo ndak pernah nampak rupo iko jadi mangko baranti bakarajo apa iyo dan sabananyo indak dolita badan apa kawatanyo kasih Salim aku sabab karanonyo ado salah Pak di bengke ado ko salah badan apa kaban lah na elo atau ado masalah lain
Mandanga kato dari apa menjawab badan diri salim onde apa dangakan bana serupa ya badan ambo ndak bapiti bagi piti ndak baonda bagi onda ndak sekolah ambo besaran lasamo jo aya jo mande ambo jadi kato kambo jawe ndak baduto do pak salim kapak mangko bamanung bakara jo ado kato pak tibo di mande yo pak Hotumpak di harinya hari patang iyo nyot siang nyo kapatang datang lama mak badan salim manamui mande di rumah mengecek mama kemande yo pak wala kato mama mulai kepado hari itu anaknya jangan didakit tibana kok dakik jo anaknya beko bagadu rumah tanggo batangkai nyo ulade ambo Hota usianya di bininya baga 20 jo mande depi jadi ndak boleh dopak jo anaknya tuan Ondak boleh dake dopa joananya ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu jadi sinan patsnyo ka menjawe pa utang tadi Oh jadi tu salim masalahnya kan dak ada do nak salah dia pak menjawe salim lambek indak pak kato salim apa ndak salah bengke ndak salah apa elok bengke elok tapi mangko amboco itu pak Oh itulah sabab pak karanonyo mangko ambo bamanung kok salah badan diri salim maafkan salim pak hari kini pak Oh maafkan salim apa hari kini ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sini napa kamangece onde nak kandung salim nae kalau itu nak masalahnya jangan itu ambil pusing jangan itu luang pikir rajin nak saja bausa rajin saja bakarajo yo nak Kok tamat banang dari STM kok tak kemungkinan menyambung lagi Ampelajari membengki mama elo kalau apa nang kamancali ang labisang membuka seorang di masa juang bisa nak membahabe anonda ndak adonan salah dolei cie juona Ndak adonan salah dona cie juo ba itu kato badan apa jadi janang peta semangat pakuat semangat tubuh ba itu kato badaninyo para jinawa bakarajo kok lai tercapai kana bayi mintu jo mama kesuko juo mandanga kato rupo itu di sinan salim kamanjawe barala monyo pak bantu iko awak mikin pak mande mulare tuan Ona narisari itu salah minumnya membengkenyo abean nonda babali di sinan kalau dili hari batambah patang juo patang bajawe dengan sanjo nan sanjo bajawe malam lah balik inyo ke rumah sampai di rumah badan salim lah sudah mandi sudah makan inyo tu tantu kakak tidur tidur ke bilik dalam nalanyo lalu dalam bilik sekalok lalu hari siang inyo tu tatap basikong olah tuan Oh inyo tu tatapnyo awas sekolah wa itu katonyo sekutiko indak guno to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana
Oh di sinan kalau kok dipandang maalun sajolah badan salim sedang sekolah rupo itu balik sekolahnya mambengke tampe pak utang lapas kambang indak di siko dodo palamo abi hari baganti hari ado harinya sekutiko datang lainnya badan depi pae Onan Salim sadang nyawa membongkau onda nampak di badan diri Salim mensosi depi nang katibo di sinan kalau kok dilihat. Oh baru bakato badan Salim bakato dakek pak utang onde apa dengan mana itu si depi anak mama nak pisang kontan badan ambo. Oh inyo kadatang pak ke bengke ko ambo kini pak ke balakang dulu kok batanyo badan si depi batanyo tantang tubuh ambo kawan Salim indah ado kawan indah oh bakar jodoh pak kaban lalamo ambo baranti pak ndak adu karajo di bengkelai buli aja depi ho datang yo pak pado mama lo basan saro pak pado mama lo jo mintuo kabagadu ula karajo badan ambo biar mengalah badan Salim pae oh biarlah mengalah apa badan Salim itu kata badannya ndak guna to bilang-bilang lama barangke Salim ke belakang jadi nak kata pak utang oh Salim lah tiba di belakang rumah tiba badan diri depi pae Olah datang badannya depi tadi setolah datang badan depi bertanya kebake apa onde apa dengan banama ada Salim pak negara Josiko mandanga kato dari depi sinan menjawi badan apa onde nak kandung namudoi kalau si Salim nama karajo di bengke apa lalamo ndak inyo baranti lalamo indak bakarajo siko anggaran ampe bulan kini si Salim indak bakarang ngajona Oh si Salim ndak ado doa bakarajo ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana mandanga indak bakarajo baru bakato badan depi kiro-kiro kamapa udah Salim mandanga kato dari namudo jawapan badan apa alapai tadi nak ketempe mandenyo calik dulu ke rumah mandenyo mandanga kato rupo itu kok ke rumah mandenyo pak ambo balu nambo dari rumah tarui ka bengke karano disiko bakarang ajo pak Oh karano disiko nyopak bakarajo ba itu kato badan depi baru barangke depi tadi ambo pai lepak kato depi karumah mande udah Salim jadi nak kato badan apa barangke badan diri depi lah hilang dari bengke apa menuju rumah badan Salim datang si sang alim lah oh apa olah dake la bengke
datang si Salim nyo ada ke bengke. Yo indah to bilang lamo satu latibo badan Salim mulai karajo dengan apa. Sadang karajo nyobong kaon tinggal sedang di bengke to japui depi tempe te Oja puinyo repinyo kapai tempe etek ke rumah mande buyong Salim sedang berjalan-jalan yu. Onda lamo inyo di jalan lah tiba pulau labu pintu seto tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawab etek sekali alaikumsalam kata etek. Ona lana ayat rumah menanga katoco itu lana badan diri depi. Satu lana badan depi awak latibo nyo ate rumah. Odek latibo duduk di kursi nyo lataan aye diete baru batanyo badan depi pae. Batanyo nyo akabakete ondete dengan bana dia nyo dari ayam boma kuana badan ete mada Salim te kato depi tadi depi te pai ke bengke. Satu tibo depi di bengke botanyo kabake apa nampunyo bengke katonyo da Salim da adodo di sinan bakarajo. Lampe bulan nindak bakarajo mada Salim te anak ete ambo ingin mengecek bana te. Ambo ingin te mengecek bana ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menjawab mande badan Salim monde nak kandung depinae. Kalau nyo Salim na anak ete tape tuma kato apa nampunyo bengke lampe bulan nyo indak bakarajo kalau nyo indak balik ke rumah lah 6 bulan lah biar nak balik kato nyo tinggal di balai lasa ditampe kawan nyo samo bersikola ndak ado balik lain Onda ada balik lain ndak ada lain pulang ke rumah lah 6 bulan lebih nak balik ba itu kato badan ete. Mandanga kato dari ete baru bakato badan depi tahu ete alamat kawannya balai lasa di mana ba itu kato badan depi. Kato sampai serupo itu onde nak kandung depina ko itu ete nak tahu alamat kawannya ndak jale cuman menyabui balai lasana cuman nyo sabui daerah balai lasa ba itu kato mande Salim mandanga kato rupo itu lamo tamanuang badan depi. Sadang bamanuang kabamanuang dia latek kalau coy itu ambo pulang letek balik ke rumah lapatang juo hari coy ko. Di sinan kalau kok dipandang babalik badan nupiak depi jalan lainnya sama seorang tuan.
Oh jalan lainnya sama seorang tak guna to etong lama di sinan kalau kau dipandang. Oh sadang berjalan sama seorang ibu hati bukan kemain bak kacau jatuh ke batu jalan bagontai badan depi katampe mane. Ojo bapaknya pak Oh sadang berjalan turun dari rumah nampak di mandi badan Salim. Oh ibu tindak tawado ibu lah mandi badan Salim mencari depi balik bagai. Honam biasanya nak pisang awak mulai keturun dari rumah bagalak-galak badannya kini jalan bayi boy. Bapak Kini nyoba jalan nyoba ibu-ibu berjalan balambek-lambek tinggalan mandi badan Salim tuetong badan upiak depi nak lamuinyo di berjalan sampai ke rumah badan mandi yo juaya sekalian. Satu tiba di tampik rumah mandi nyo ambil sekali kontak onda satu nyo ambil kontak onda diminta izin kaya diminta izin ke mandi. Onde mande 100 ayam bo keluar dulu enggak sabantai yo ke daerah pasal kita nambo pai ke tampek kawan berjalan-jalan tampek kawan ya. Oh berjalan-jalan maya tempat kawan ma itu kato badan anak mandanga kato coy itu dibarizin diayanya dibarizin di mandenyo jalan jonda badan depi. Oh barangke di pasar kambang menuju daerah pasar lakitan di Maluati tak kamamang dak dapet batamu do samo menyampaikan sadang di hati ondaju. Oh tumpak di badan depi tadi malo ke daerah Silabuan tarui si depi ke balik Satuan. Otaruinyo tujuhnya balai lasania di hati badan depi pasti tahu kawan semua sekolah ditanyo beko di daerah balai lasa di matampeknya badan Salim mungkinnya membuka bengkel juo di balai lasa. Oba itu kata hatinya sedang di hati onda juo lah lewat daerah Padang Laban. Lape nagari Padang Laban latibo di daerah Pak Pasalabuan ndak nang lama lai perasaan sebab ndak batamu dia rencanakan Pak Oh sadang di hati onda juo hari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo. Onan sanjo sesanjo itu lah sampai ke balai lasa ditanyo di pasar balai lasa leado nama Salim bengke onda di balai lasa anak STM. Oh balai lasa Pak
STM balai lasa aslinya pajatu pa orang kambang mandanga katoco itu menjawe apa sekutiko iyo na tinggal di balai lasa onde nak kanwang na mudoy na bengkela ado di siko tapi na ado nama namo buyo ang salim onda ado nama namo salim do nama bengke onda nanado nam punyo bengke di balai lasa nancie supri namonyo nama bengke onda nancie banamo buyong benitu nama bengke onda ona namo salim na inda ado lapasai batanyo badan de pipa Omandanga kato dari apa nado nambah namodo badannya yo buyong salim mandanga kato cuy itu nyoaca onda babalik ditanyo pulau kanan lain onda ado nanjale do dirang sinan lanyo tanyo di daerah balai lasa palosok lanyo cali ari batambah malam yu tuan oh hari bertambah malam yo anggaran pukul 9 malam masih di daerah balai salasa ho tinggaanyo sadang batanyo bantu itu to japui ayah jo mandenyo anak lama maricu itu nandepi alun yo balik dalam perkiraan ayah jo mande mungkin yo ditampe mande salim mungkin di sinan dua tuan oh mungkin di sinanyo duduk ba itu kato badaninyo mandanga katonyo hati cuy itu barangke mandenyo badan depi duo jo bapak sekalian ala diambil kontak oto barangke inyo dari rumah sadang di hati oto juo pane hatinya bapak depi ndak tabado baduo jo mande depi tadi berang hati ndak kemain kok batamu anak di sinan botangani mande si salim sarato buyuang oh salim nantu ma Sarato buyong salim sekalian namo tangani kesadonyo wa itu katonian hati bapak depi ndak lama kita bilangkan hari ado 9:30 sampai oto kelaman rumah baranti oto di halaman nan urang nan di ate rumah lah leti 2 serumahnya mande salim leti 20 serato bapak sekalian cukui joinyo buyong salim macukui joinyo buyong salim setodek lah turun dari otonyo tarui kalabu rumah maimbau bapak badan depi masa kali jo 2 kali lepas saya maimbau baru tadanga barunya buka pintu di bapak badan salim 2 jo mande sekalian naiklah kakak sekutiko setelah naik ate rumah lampunya lain masih duit bakato sekali mande salim 2 jo bapak badaninyo
onde kakak dangakan wana sarato jo bini kakak batanyo kami badu apa sabab datang kamari apa tujuan yo muka ngasui apa tujuan kak yo muka sui ba itu bana katoinyo indak to bilang lamo-lamo bakato kakak sekalian dangan dimande badan salim cukui jo adik sekalian ado risiko ko badan depi yo lana badan ambo mandanga kato rupo itu menjawik mande badan salim duo bapak badan inyo onde kakak dangakan bana ndak ado inyo risiko tapi kok kakak kurang yakin paresola ka rumah kami calik la bilik nyonana ado ka yo calik la bilik nyonan ado pareso di kakak di rumah koko ado di siko anak kakak mandanga kato rupo itu nyo calik sekali di bini nyo badan kakak iyo la mandi nyo badan depi nyo calik bilik kasado nyo nampak salim sadang bagole sadang nyo lalo dalam bilik sadang nyo lalo nyo dalam bilik baru lah jale di badan nyo manson dah ada anak di sinan kanyo minta izin balik kami balik nak nyo lain mau cari anak dah olu kamak ko badan diri deng happy ma oh tinggal naya badan depi sadang marah kabawali to bilang anak badan inyo awak marah kabawali si depi sampai ke rumah di bawah mandi oh indah aduh di bawah mandi nyo ndak ada di dalam bilik dalam di sinan kalau kok dipandang ndak ada orang nama Jawa otak paso duduk di labu rumah sadangnya duduk jauh sadang duduk di teras rumah datanglah ya mandi nyo
Datanglah ayanyo ajo mande nyo seto datang ayo mande di sinan kalau kok dipandang nampak sekali nyo badan anak sedang duduk di teras rumah duduk lainnya di kurisi tesiruk darada doaya tesiruk darada do mande dari malah anak badan awak lama-lama mari cuiko lah lewat pukul 10 awak terdorong mencari nyota baru di sinan kok dipandang yakinlah ya jo mande depi manso ndak ada hubungan jo si Salim manso nyo nak pisang jo nduk bako di sinan kalau kok dipandang tibola ayah dake angana ma mati bola ya nyo ada ke anak seto tibo ya ada ke anak di sinan kalau kok dipandang bakato sekali badan mande duo jo ayah badan inyo nde nak kandung dangabana naik lalai nak kete rumah lah naik badan diri depi satu tibo di ate rumah otolah terletak di tampeknya kok ondala masuk ate rumah lah naik ke rumah gadang baru tibo anak cuy itu nyoimbau anak ke kurisi onde nak kandung depi anak ayah onde depi anak mande jo ayah anak kabatanyo pai kamata di badan depi lapaya lo kami mancang hari na malapaya lo nak kami badu mencari lah bacari lo daerah pesekambang dak ado do badan diri lepi sampai ke rumah badannya mande Salim dak ado di sinan kami cari na nampak di hati rumah mande Salim dan cik bapak badan Salim dan cik mande badan Salim dan cik Salim sedang lalu sedang bagolek dalam bilik mandanga kato rupo itu baru di sinannya mangece menjawek depi sekali ambo-lambo kecean kaya dengan mande katampe kawan dilakitan ya katampe kawan ya dilakitan mangambo bacari puluh ambo ndak anak-anak leda ya mampir ketamat dari SMA dia kecaya anak-anak ambo itu sekali kato anak mendanga kato anak ndak dapet jawe anak joama mandi joaya ndak ado jawaban lai baru jawaban ya jo mandi sajak tadi nak depi bajalan bawalah makan dengan minum sudah itu bawalah halo na sudah itu nyoba olah tidur mendengar kata dari mande lapai nyo ke meja makan seto tiba di meja makan nyo ambil nasi sekalian tetambu nasi masuk pinggan mulailah makan badan nyo ke mulai badan nyo makan masih sanjay anak rangkuok pandai bana memuntah banang lapela nasi nanyo suok galak si Salim dan tabang ayang mae magalak si Salim de inyo nan tabayang nampak-nampak wajah dalam pinggan nampak-nampak rupo jo tampan
ala katu hati badan depi awak payah mencari ke daerah Melelasa lah tetanyo ke orang Melelasa sadonyo lalu katu ayah di rumah mandenyo baduo jo mande awak iyo panuto ete nanado di rumah sarato apa punyo bengke ma selesai makan dengan minum barunya masuk bilik. Satu tiba di bilik dalam. Jagailah di badan udah. Pulang sekolah depi besok awak pai ketampe ete mbo berang ete adia.